تويلر مبارك صداسي بلن دورامزي تورغا جمعيتمزين ينجي ailesi كلن و كيولرن تويلر مبارك صداسي بلن كتب olamiz مرحمت تويلر مبارك بسن شدور بيلاريز مبارك بول سنا جان سنا Кен кыз деген ак отауын кыйып тастап келди мине жүремин деп ана жүрген жол менен. Армысыздар курметтүү коноктор, сиздерди бүгүнкү кубанычтарыңыз менен куттуктай отуруп, Казакстан Республикасынын азаматтары Бергенов Санжар Бахрамулу жана Сапарметова Диара Немат кызынын некеге туруу салтанат кешин ашык деп жарыялаймын. Курметтүү калындык менен күйөө жигит жана күйөө жаштар, сиздерди салтанатты некеге тиркөө залына келүүгө уруксат этем. Құрметті Санжар Диара, бүгінгі күн сіздер үшін, сіздердің ата-аналарыңыз, туысқан бауырларыңыз, және де осындағы барша қонақтар үшін аса салтанатты бақытты күн. Бүгін сіздер отбасын құрасыздар, махаббат пен достық одағына кіресіздер. Сіздер отбасын құра отыра, бір-бірлеріңізді сыйлап түсініп, ал реті келген кезде бір-бірлеріңізге кешірімді болуларыңыз тиіс, және де болашақ балаларыңыз тәрбиелеу сіздердің тікелей міндеттеріңіз. Құрметті қалындық пен күйеу жігіт, сіздерге осындай аса салтанатты кезең алдында сұрақ қоюға рұқсат етіңіздер. Құрметті Санжар Диара, сіздердің отау құрған тілектеріңіз ерікті ме? Сіз күйеу жігіт, сіз қалындық. Олай біз азаматтық халықтар табына қолдарыңызды қойды сұранам. Бірінші қол қою кезегі қалындық Диараске беріледі. Екінші қол қою кезегі күйеу жігіт Санжар сізге беріледі.
Екі жастың қолын куәландыру үшін қол қою кезегі куә жастар сізге беріледі. Ретінде неке жүзікті қабыл алыңыздар. Жүзікті тек сәндіке тақпаңдар. Неке қияр жүзікті қош жүрек мәңгі сақтаңдар. Қазақстан Республикасы неке және отбасы заңының барлық талап тектеріне сәйкес. Сіздердің некелеріңіз бүгін 2018 жылдың маусым айының 21 жылдызында Түркістан қалалық неке сарайында салтанатты түрде тіркелінді. Осы сәттен бастап сіздерді ерлі зайыптылар және де Бергеновтар жанұясы деп жариялаймын. Құрметті Диара, сіздің сатыңыз бен байсалды да парасатты қамқоршыңыз болады деген сенімен Санжарға неке көлік тапсырға ұрсат етіңіз. Ал құрметті жас жұбайлар, өмірлеріңіз қуанышпен өтсін, махаббаттарыңыз мәңгілікке жетсін, шаңырақтарыңыз ұрпақты ырысты болсын, ырыс асындағы баршама қонақтарға жықсты болсын. Ақжол сіздерге. حسن حسن حسن
Baxtli bo'lib qo'shiq qaring birga.